viimane küsimus, mida alati küsitakse ka. Kui ma hääletan erakonna poolt, kes ei saagi lõpuks üle 5% künnise ja Riigikogus ei pääse, mis nendest häältest saab, nad lähevad kaduma? Mitte midagi. Need hääled jäävadki sellele erakonnale, seda ei kanta mitte kellelegi üle, see ei lähe mitte kellelegi, see jääbki sellele erakonnale ja need teised erakonnad, kes siis üle 5% jäävad, nemad jagavad need 101 kohta sest oma vahel ära. Mingit ülekandmist, kellelegi teisele andmist, mingit nii-öelda ülespoole tõstmist, mitte midagi sellist ei ole siis nende selle valimissüsteemi käigus toimunud. Et seda juttu, et kaota erakond võite võtab, siis ka kaota erakonna ajal, seda ei ole. Tüüpiline müüt, mis elab oma elu.